Masiku apitawa kuchokera sabata ziwiri zapitazo kufikira msabata ino office ya president yakhala ikutulutsa makalata osiyanasiyana omwe akhalanso akupita kuogwira ntchito ma department osiyanasiyana. Kalata zimenezi zinali zija zosintha ma positions za wanthu maka kuwachotsa ku ntchito imene amagwira ndi kuwaponya ku ntchito imene boma laganiza kuti anthu azikagwira. Ndipo anthu ambiri akhala akuchotsedwa ma department osiyanasiyana, ena kuchotsedwa pamalo omwe ankagwira ntchito kupititsidwa malo monga ku ESCOM, ena kubwezeresedwa kumakakhala ma lecture ma universities. Anthu osiyanasiyana akhala akuchotsedwa ntchito osati muganizo loyimisidwa ntchito koma kusinthidwa ntchito ndi kuwapasa position ina. Anthu amenewa amene akhala akusinthidwa ma positionswa ndi anthu amene adapeza maudindo omwe akusinthidwa mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Lazarus Makikavi chakwera kumene mu nthawi ino ya Professor Arthur Peter Mutharika anthu amenewo akuchotsedwa ma positions amenewo ndi kuponyedwa malo osiyanasiyana. Andi anthu ambiri akhala akuzizimuka komanso ena izi sitikuzionera chilendo kamba kunena kuti regime ikamasintha nthawi zambiri regimeyo imabweranso ndi zosintha zosiyanasiyana. Choncho sizachilendo kuona boma latsopano kusintha anthu ena omwe ankagwira ntchito malo osiyanasiyana. Mwachitsanzo ogwira ntchito ngati ku water board, ku ESCOM amenewo akhala akuchimisidwa kuchotsedwa ntchito kumeneko nkuwapasa ma positions ena mu ntchito zina zosiyanasiyana. Koma nkhani imene yausamapiri pachigwa ndi nkhani yokhuza mmodzinso wina yemwe adalembedwa kalata yoonesa kuti akuyembekezeka kuti ino asiye ntchito komwe amagwira kale ku bungwe lija limene limayendesa ndondomeko za ngongole za ana ama university imene timayitchula kuti loans board, imene imathandiza ana ambiri mu skulu za ukachenjede kupeza nawo mwayi wakongole kuti azigwiritsa ntchito polipirira school fees yawo ndikuti maphunziro awo asalekere pa njira. Mkulu amene anali director kumeneku wasinthidwa ntchito malingana ndi kalata imene asayina Justin Saidi amene ndi ogwira ntchito ku office ija ya president amene ndi a OPC ndi amene asayina kalata imeneyo. Ndipo kalatayo imafotokoza kunena kuti mkulu ameneyi akumuchotsa kumeneku kukhala ngati director ndi kukayambano ntchito yake ku Domas College of Education kuti akakhale lecture kumeneko osatinso kuti apitirize kukhala director wa loans board. Komano nkhani yayikulu imene ili mkamwamkamwa kwambiri ndiyonena kuti mkulu amene atalandira kalata yake adayankha kunena kuti sakusintha position pa zifukwa zingapo. So anthu amene ndi akaswiri pa nkhani ya zandale alankhulapo pa nkhani ya executive director amene ndi a Prince Pwetekere pakukana kwawo imene imatchedwa kuti secondment kapena kuti kusinthidwa position kwawo kuti akayambe kutumikira ku Domas College of Education ngati lecture. Ena afotokoza kunena kuti zimenezi ndizo kuyesa lamulo. Ndipo malingana ndi kalata imene anasayinira Chief Secretary Justin Saidi imene idalembedwa pa 6 mchaka chino cha 2025 pa 6 November pamenepo, imene imafotokoza kunena kuti mkulu amene amagwira ntchito kumeneku ku Higher Education Students Loans and Grants Board akuyembekezeka kumakatumikirano kumeneku ku Domas College. Komano malo mwake apwetekere poyankha kalata imeneyi masiku angapo apitawa iwo afotokoza kunena kuti mu nthawi imene amapita kumeneku ku loans board kumakagwira ntchito ndikuti iwo asali civil servant kamba kunena kuti iwo adali atachita retire. Andiwo apitiriza kunena kuti office ya president imagwira ntchito zake ndi anthu amene ndi ogwira ntchito mboma pamene iwo adangotengedwa pa contract imene adayisayinira pa 24 February mchaka cha 2023 and iwo adapitiriza kunena kuti contract imene iwo adasayina ndi contract ya zaka zisanu. Contract ya zaka zisanu akutumikira kumeneku ku loans board. So iwo anafotokoza kuti sali ngatinso civil servant kamba kunena kuti iwo adachita retire. So kalata iyi sikuwakhuza ndi malo mwake wayankha kunena kuti sakugwirizana nazo zimene zilipo. Iwo afotokoza kuti apitirira kumakapezeka mu office yawo ndipo
masiku awiriwa amene iwo sadapezeke ku ofesi ndi nkhani yonena zoti adaonekeredwa maliro komano sizikukhuzana ndipo anthu asaganize ngati kuti iwo samapezeka ku ofesiko muganiziro kuti avomera zimene kalatayi ikufotokoza. ndipo wasimikiza kunena kuti contract yawo sidathe chifukwa contract yawo ndiye kuti ikuyembekezeka kumatha mchaka cha 2027. so malingana ndi contract imene ikuonesa kuti adasaina pa 24 February mchaka cha 2023 iwo afotokoza kuti ikuyembekezeka kuzatha mchaka cha 2027. choncho iwo sangavomere kuyima pa ntchito kumeneku kuti akayambenso kugwira ntchito ku domasi ngati lecture chifukwa kuti kumeneku ku domasi azikagwira ngati civil servant pamene iwo ali pa retirement. so ku loans board anapezeka chifukwa cha contract osati ngatinso civil servant. so izi iwo sagwirizana nazo ndipo malo mwake iwo achita clean kapena kuti kukakamira kunena kuti apitiriza kuseva office yawo ngati mmodzi mwa madirector kumeneku ku loans board mpaka contract yawo itatha. ndipo iwo polankhula ndi atolankhani dzulo iwo adayankha kunena kuti apitirira kupereka malipoti a ntchito yawo and izi ndi zimene iwo akhale akuchita. koma polankhulirapo wamkulu wa bungwe la National Action Platform amene ndi chairperson iwo Benedicto Kondowe adafotokoza kunena kuti ngakhale boma lili ndi mphamvu yochita haya munthu komanso kuchita fire munthu, iwo akuyenekanso kuti akhale ndi malire mozochitika zawo chifukwa kuti mphamvu zawo pamenepo sakuzigwiritsa bwino ntchito. andi iwo adapitiriza kunena kuti ngati iwo akuona kuti ofisi imene amagwira ntchito awa apwetekere ngati ili mbali imodzi ya civil servant ya civil service, ndiye kuti pamenepo ofisi ya OPC ya president mosakuzidwa ndi chief secretary akuyenera kuchita reassign, ndiye kuti akuyeneranso kuti contract yo ayichite reassign kapena kunena kuti atha kuwachita second kapena kuwatumiza kumalo ena. koma ngati ikuoneka kuti is part of contract imene sikukhuzana ndi civil service, ndiye kuti office ya president ilibe kuthekera kumuchosa munthu amene kumuchita second kumalo ena amene iwo amayembekeza tazikagwira ntchito ngati civil servant. ndipo iwo adapitiriza kufotokoza kunena kuti ngati munthuyo ali pa contract imene mwanjira ina ndi independent institution monga kumene kwakugwira ntchito ku loans board, ndiye kuti boma lilibe mphamvu iliyonse yomuchita direct kapena control ngati munthu yemwe akugwira ntchito ku civil servant kapena kumuchita secondment olo kumuchita transfer mukakamiza. ndipo polankhulaponso kaswiri pa za ntchito pa malamulo a ntchito amenewo ndi amauya nsuku afotokoza kunena kuti zimene zikuchitikazi ndi zosasata malamulo a ntchito, ndipo uwu ndi mchitidwe osayenera ku nkhani ya za ntchito. so choncho maexpert ambiri akulunjika podzudzula boma pa chiganizo chawo chomuchita second amenewa apwetekere kuwachosa kumeneku ku loans board kuwaponya kumeneku ku Domas College of Education kuti akakhale lecture. kamba kunena kuti iwo malingana ndi apwetekera kufotokoza kuti ku loans board anapezekako mwa contract osati kuti iwo anali mmodzi mwa civil service chifukwa iwo adalandira kale pension. so iwo akunena kuti apitiriza kuseva office imeneyi kufikira pamene contract yawo izathe, kamba kuti contract yawo idali ya zaka zisanu. so nkhani ya apwetekere ndi imeneyo yochitidwa secondment kupita kumeneko ku Domas College kumeneyo akana zochita zimenezo. ndipo iwo poyankha kalata yochokera ku office ya president afotokoza kuti apitiriza kugwirabe ntchito mu office yawo ndipo apitiriza kutumikira kufikira contract izafike kumapeto. so mwachisanzo posachedwapa boma linachosanso mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe lija la Electricity Supply Corporation of Malawi amene anali chief executive officer kumeneko akankwamba kumwenda, ndipo iwo adawachita redeploy kuwatumiza kumeneko ku Malawi University of Business and Applied Service mubasi ya nkulu amene anali chief executive kumeneko ku Electricity Supply Corporation of Malawi ndikuwapitisa kumeneko kumubasi kuti akakhale lecture. so boma likuchita zinthu zingapo kutumiza anthu osiyanasiyana kuchosa ma positions amene wakhala akugwirapo ntchito
ndi nkhani ina ndimene kufotokoza imene mmodzi mwa anthu amene naye adalembedwa kalata wakana kuti akayambe kugwira ntchito ku domasi ngati lecture chifukwa choti iye sadali civil servant chifukwa kuti adachita retire, so he's working on contract, so he will still continue working up until the contract ends. So the contract, it shows that it will ends in 2027. Umomo ndi momwe zakhalira kunkhani imene. So timve maganizo anu through comment section za momwe mwayionera nkhani imene kuti kodi apwetekere amene pamene papa akuchitapo bwino kapenano boma silidayendese zinthu zawo bwino ladumpha malire kapena lachita zinthu mosatsata malamulo. Timve maganizo through comment section ni momwe tingadziwe ni momwe mwayionera nkhani imene. So mu video ya lero munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa mavideos amene tikhalukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.